Bayangkan, garis hutan terakhir di bumi sedang bergeser. Apa artinya buat hidup kita? Buku The Tree Line mengajak kita ke perbatasan hutan, tempat suhu, angin, dan tanah menentukan pohon bisa hidup atau menyerah. Ketika iklim memanas, garis ini naik ke gunung dan ke kutub. Dampaknya, permafrost mencair, kebakaran hebat, serangga perusak meledak seperti musim panas 2023. Mengapa penting? Hutan boreal menyimpan karbon raksasa. Saat bergeser, warna permukaan berubah, makin menyerap panas, umpan balik yang mempercepat pemanasan. Solusinya, jaga hutan utuh, dukung penjaga adat, kurangi emisi, tanam spesies lokal, dan sebarkan video ini. Perubahan kecil, efek besar.